Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hingkha khe ang phaimani hingkha khe eko andros naina phaimani, hingkhe andros naina phaimani. Mala mankha duita, duita mankha hingkha khe o duita manma bai diboro kisa mwkhwi chana hinwi tongma ta. Hingkhe so guys, norok nai tongdi. Ang, oma, ang andros rok naimani ta. Hingkhe kumun khe duita mankha. Hingkhe tai to tong nai naima ta. Koro mosomi tongo. Yang rogo andros kwbangma se andros khe. Hingkhe ko mo sarik rogo ba khwna rogo khe monsinai mo kormo lele wng tongkha. Androso bagano phaimani kwnwi no mano, tamo hwnkhe ba pura kwthwng kwthwng, kwkhrang kwkhrang amtwi rok mang ta. Hwnkhe yang digi o thupjak kwbangma tongo androso hwnkhe ba yang phainai phaimani oro toro tong nai nai ta hwnkhe ba. Hwnkhe o jaga hwnkhe i pura mwkhra bo tongo, mwkhra hwnkhe o bosok sajoi kwlang bai hwnkhe ba, amo hwnkhe thaimaya rok wngo baksa hwnkhe. Androso hwnkha khe kwbangma se o kwthwngni bagwi se khagra geta hwnkhe mane khapkha geta kwthwngno hwnkhe bo tamo khaina ba androso kwbangma se iko bo hwnkha khe tamo kisa kormo lai langkha mane aswk tongmung bo thaya kho ta. Yang digi o thangwi naikhe na norok soyaui nai tongdi ani puilani simi no ani video interest tongo nai tongdi norok. Hwnkhe ang yang digi o phaimani o jaga hwnkhe yang beser beser o simi androso tongo ta hwnkhe o androso o hwnkhe mane kwbangma ta bisingo bisingo mane hwnkhe tisai naikhe ta kumun da tongnai. Hwnkhe yang digi o thangwi naikhe nangkho aswk to nal nangya mwkhwi se chana hwnkhe ba. Mwkhwi chana hwnkhe to aswk kwbangma nangya, duita rok hwnkha khe to jothesto no wngo. Hwnkhe yang digi o pura eko omo khe kormo se wng tongkha, haiphano omo twlangya ta, aswk kwthwng rok no khe tamo khaina ba. Nai tongdi do ani video. Guys, pura yak rajakmani o busu bai, o bosok bai. Aya. Moro nainai. Iko rogo tongo. Mane kumun khe aswk kwrwi kha, mane daily chajak tongbaio hwnkhe ba naiwi hwnkhe kumun kwrwi kha. Je mamani, aya. Je mamani to jothesto wngkha. Duita mankha aya. Oma yakung kwswngwi tongma kha. Aya. Iko. Kwnwi mankha, hwnkhe tabuk hwnkhe thangsinai ta. Oma romthokya bwle kwpal. Omle tonglai sidi. Takle tonglai sidi. Rusu romthokya. Ei. Tabuk khe yang tola twi no thangnai. So androso bagan no phaimani hwnkhe kwnwi no mango tai kisa tongmani hwnkhe amo kormo lele abo khakliya kisa abo khwna rogo monsinai hwnkhe khakliya ta hwnkhe mo kormo kormo wngkha na eko oro khe tei kaijak tongkho. Androso bagano phaimani kwnwi no mano. Hwnkhe ayo kwlai khele, kwlai khele. Pura o androso bwlai bai, mane bosok bai rajak phini, oske rajak kha. Oma, pura yogwi tak twi nangkhe bwswk yokno sai de man. Oma. Yak se yogwi tongbai khe tabuk le teibo, tabuk se. Kolomwi thaka tak phung kwchang phano. Kolom twi pura. Hei norok chini mwkhwi nugwi khwktwi tamo nugwi phiya tabuk sao. Tabuk hwnkhe phung aidro pura cha nana kisa nwngna hinwi cha swnam gadi thani hinwi sai tongo ta. Tabuk hwnkhe nanani bagwi special chai swnamwi tongo, hwnkhe norok nai tongdi cha swnammani amchai gas hai leta pata hujakya kho. Androso mwkhwi songchana. Ha? Androso mwkhwi. Androso mwkhwi thogo. Ang ma chaya kho. Androso mwkhwi de. Ai, abo ni moi ta khuna ro nai di. Komon kwchak hwnkhe kaham. Ni ma. Ai. Ni ma ni. Ang miya no, miya jong khunu. Miya no. No, oko buro andros rok phaima da tongkho. Kwrwi kha hwnkhe. Mwkhwi, o tongkho khe kumun hwnkhe ba mwkhwi songwi hwnma ta hwn. Ma kwrwi kha bla. Thangwi naiwi kumun twi. Ni manwi kotorno songwi rwna. Agi hwnkhe khe nana dud cha nwngo, tabuk hwnkhe sori hamya hwnkhe no se nwngliya. Nwng tangwi dud cha nwngliya sa? Nwngliya ta, ni mam chikon khani ya. Tangwi? Sori o kok khe khani ya. Nwngliya ta. Nge nwng cha dud khatangya da? Ha? Cha dud no khatangya da? Thokliya le. Thokliya. Nwng age omsuk kuplung nwngo na? Ang nungwi maya. Tak nwng manliya? Ang nung o kok khe kisa hwnkhe no, khe nangna muchungo. Tam nini bithi aswk bangkha? Ha? Bithi ba tam bangkha chaswk. Mocha chabai na? Oro hwnkha khe nanani suitcase, oro bini onek jat report manwi tongo hwnkha khe, o jaga hwnkha khe bini khachuk kisa bura, o jaga hwnkhe mwtai chalangkha, photo o achugwi naisigwi tongo ano video khaimani hwnkha khe. Bwrwichwk rok bo tai tamo ba pura manwi aswk khe kwbang khe haino rwngwi tono. Ma obo hwnkha khe nana agi o yakung bai phuru khepmani ta. Bung bang maya obo le saimaliya, je saimanai comment khaidi, yakung khepjaknai, o yak khepjaknai, sorry, hwnkhe omo agi o kwlai yakung bai omo naikhe guys, omo Hare Krishna sab swnamma kwlai kha, kirima kirima sisa, o ma tamni rok tongbaio. Omo horo nukhe da, omo luma chwng luma lengwi thangwi lengwi. O mama, mama, mama. Yakung bo khaimano, yak bo khaimano, totra bo khaimano, tam jini rok bo tongo. Nai nangla, omo kirima sise da. Omo horo daksa nugwi rwkhe lama rogo makhukjak, lama rogo kwlaijak nukha. Wngkha ah jagani ano kwthwi ma mungkha. Nangla, nangla. Ukuluk rok bo onek mane original hai khe swnamjak chwrai, onek original hai khe kirima che debo amtwi rokno. Bahai khe swnamma kwlai khe, bahai khe swnam. Ba, ba, kirima che nala, kwpal bo kuchuk, mokol bo kwnwi, bukung bo kaisa, bukhuk bo kaisa, tamjini bo kaisa, yang tola o. Nala, kirima sisa. Amtwi rokno, amtwi rokno bahai khe sabo paitwk khe, kirima sisa. Omo nala, om hai khe ang horo nugwi rwkha khe da. Ang thwi tong phuru ani gana ri rwkha, pura ano lumnai. Nai, ang tamo khaima kwlai kha bo. Totra phirwi tonwi rwkha. Kirima che nala. Tamung tongkha omo soi soi chwrai hinkhe da. O mama ma kharma sisa wng tongkha mo. Nala kirima cha. Om hai khe jodi nano ani gana tongkhe tei naisidi ang. Om hai khe totra koi naisika khe pura sogwi sina sogwi. Ker sina rok swkhe lukhlaini sokna. O mama mama i na tamjini omo khe. Bwkhwnai bo kisa kisa khe rwjak di, khichlang bo tong tiro, mane chwrai rokni yak bothor bothor gwnang, mane o body kora kora ta chwrai rokni, bohok bo kiting kiting naithokmani haibo kirio. Naidi guys, ang thaichuk khakmani bwswk khe kwbangma pura balting thaichuk wngwi se pungjak. Nai naidi, yang kuya hwnkha khe thaichuk kaisa twi kharwi thaka, ani, ani, ani hinwi. Nai naidi chini thaichuk omswk khe kumun kwbangma balting thaichuk sa se pungjak. Hwnkhe thaichuk twi lui luguna, mane twi lunani hwnkhe to nok sinai chanani ta. Tai tamo ba khakmani kwtal kwtal kumun se hwnkhe ba chanani ta. Naigiri guys, chini thaichuk kumun balting thaisa. Balting kotorma se do, camera o hwnkhe kisa chikon hai nugwi ma tongkha. Balting khe kotorma se, naisidi chini thaichuk kumun kwbangma. Hwnkhe tabuk hwnkha khe chwng musukno charwi rwbainai ta bebakno. Musuk hwnkha khe bikhumung kwrwi musuk rok chanai ta tabuk khe. Watwi bo somchoro churu nokha bo udila wngjak kisa. Oro mami hwnkhe kisa chwraini banta narwkna hinwi kisa kumun kumun sai chwraino charwna hinwi kisa narwkmani. Hwnkhe choyawi nai tongdi chini thaichuk chamani, chini thaichuk common common kwbangma sanna hwnkhe khe norok sanwi mano, ri rohornai kaisa khakcha kholai. Chwng mami bai kwnwi tei chwrai chikon tete bono to kholai kaisa rwkhe no wngo. Chini o thaichuk balting thaisa chwng cha rwchapbaino chabaiya chwng. Try khainai nai chini o thaichuk bo kaisa phano kosok kwrwi, chini o thaichuk chwng chalainai tabuk balting thaisa. Nai tongdi norok chamani thaichuk choyawi. Omo khe nana songno kaham kaham kisa sai nai, wari buarok kwrwi hinkhe ba bwrwichwk rok bo tamo buarok kok bai nai kakai chai maya wngnai hinkhe ba kaham kaham sai ri rwmani nana no chari hin. Chini balting thaisa thaichuk osuk bai paya kho, norok teibo nai tongdi, teibo balting o tongkho, hwnkhe oro chwrai. Bo tei mar khe sai tong na chini nai le bwskango. Bwswk tongo. Ba. Sa de nang khe deher phen. Eko tei masa kuya hwnkha khe tak se school ni phaio hwnkha khe chwng thaichuk chama nugwi nai bo khe sai tongo pura ama ama ani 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 narwkdi ani narwkdi hinwi pura mane khe bini narwkjak tei ang tei bo ba balting thaisa bo nukya wngwi bo sai tongo ta bo tak khe school dress khulugwi nai bo tak phaisinai ta. Nwng nok borani sini. Kumuni nok boro ang waisa nungya. Mama yang kuni wasik sasidi. Kosok chwngni prale. Do, do, chade, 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 chade. Ei, chade, chade, chade. Tabuk hwnkhe chini thaichuk paikha hwnkhe tei kholai kainwi kaitham. Summer vacation manmani pa aswk khe beraikha mane tak nana soroni thangma thangma se tabuk kumui ano phaina phaio ta nana soro. Tabuk hwnkhe thangnai Gobin para o ani bai songni para o omsa watwi ni se oske sure kwrwi omske nokha kosom o mayo lama o dego phan phai ri mano kun sure kwrwi. Hinkhe tini ni vlog o swnung swnai je wngmani wngkha, see you again.